Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqdir Miqyaer hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir pyeuf-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoer uqtaf, aqdui tsaq-awr dawr-eu ghaq-anr siqnya larni, Miqyaer-euq Zaqyo oe-awr ghovshiq ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq laf-euq mae laer siqnya ma. Aqdui aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae, aqdui tsaq-awr dawr-eu ghaq-euq lafkhoer jawrluf-awr, aqyawf-aq aqdir Miqyaer hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq khawf ngeur-eu mae laer khawf siqnya-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq heulof-aer noeq-eu mae. Ngar Yeqsur-anr ngaq-euq myavnuiv nae yamawr-eu lawnmr maq, ngar tiqpov taef-aer Yeqsur-aq Zaqmar nga laer siqnya-awr, aqyawf-anr gaq-eu ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf khoer-aq, aqdui-euq pyeuf ma. Aqdui daefpov daefpar-euq mirnae, yawshawr saflar pawnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-euq daefzir lafkhoer yoer urlef-euq mae. Nawr yaerbof-anr hawnar-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, aqyawf-anr myavnuiv nae yamawr-awr maqjan-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr-eu nga laer mawrlar taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu, aqyawf aqyawf nae bae-euq mirtsaq-anr oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maq hageuf-a laer aertaq-euq mae. Khoerngae, aqyawf yaerdawq maeq-awr zanqler paq-aer ghae-eu gar mr-euq lawkhawf, zanrdawq maeq-eu tsawrhaq deuq maq hageuf-a. Irsaqyar nae Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer ngaeqdan taq-euq mae. Aqyawf-anr aqdui hawnanr lar paq-aer maqghae-a. Aqyawf-euq lafkhoer aqdui zaler paq-aer ghae-eu jeq tiqpawf-iq maqanr-a laer aertaq-euq mae. Irsaqyar deuvma 53 deuvzaq 2 lafkhoer. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, mawrdo paw hawnar-aq, aqcawq naeq-aer maqbeugar-a. Aerkhawf, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu jeq byan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf binyaef ngae mir, Yurdav laer kur-eu ghaq aqyawf-anr toeqmaeq naeq-eu gharduq maeqshaw shaw-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr ghaqkhaer deuq-anr nae maqtserdov nya-a. Teubaqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq Zaqmar le laer ngaeq ngae, Paqliqsaer deuq maq hageuf coer ni lavcoeq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur aqgeu gar nae oe-euq laer maqsiq nya-eu mirnae, aqyawf-anr aqgeu gar nae oe-euq le laer narhaq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr hawder-awr, aqyawf-anr iqbaxzaq laer kur-eu mae. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr maq hageuf-a. Daefle ngae nae myavbaef baef-eu zaqyo aqli khoerghaq khawf, Yeqsur-anr jan-eu mirnae bidaeq-euq mae. Yorhaq deuvma 9 deuvzaq 24-anr nae 28 lafkhoer. Khoernav maqtser par zanqler-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq aqnyir deuq khawf aqyawf-anr maqjan-a. Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 5. Aqyawf mq khoertav ghofdav ler ngae keuvni, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer huiqlar-euq aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr maqsiq nya-a. Aqyawf darkawq lafyaq-eu khoertav bi taftaeq ngae, aqyawf-euq aqma-aq jawr mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqnyir deuq caevbyov jir-euq mae. Aqyawf-euq gardzer maqjawr-a. Aqyawfmaf Yeqsur-anr maqngaeq ghae-aq. Aerlaw-awr khawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer yawqjeq navluf pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq tsawrhaq-euq mawrdo lafkhoer ur-eu mqmaq maqbyav yarzir pyeuf mae. Aqyawf-aq mawrdo lafkhoer ur-eu Miqyaer mae. Aqdir Aqda Miqyaer byaqdov-eu jeq mae. Aqyawfmaf maqjan-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu jeq maqpar ir-a. Hawr-eu, iqnan mirtsaqzaq aqyawf-anr noeq-eu jeq khawf, aqyawf pyeuf-eu jeq-anr maqbi par ir-a. Aqyawf-aq Miqyaer mae. Baoq yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Kali mae. Mqmir bae-euq Miqyaer pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir mar Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir pyeuf-eu mae. Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 3 lafkhoer aer-eu, Nawr tiqghaq taef-aer Aqdirmar Miqyaer pyeuf-awr, Yeqsur Kali-aq nawqnae khaerghae lef-euq mae laer siqnya-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-aq aqsurghaq pyeuf nga laer ngamaf-euq nuima lafkhoer panmaeq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Khoer-aq, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir pyeuf-eu mae. Ngamaf Miqyaer pyeuf-eu gar hageuf-awr, nawq-eu yaerdawq hawr-eu yawshawr saflar pawnae ngamaf yamawr ma. Miqyaer pyeuf-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf ngamaf-euq lafkhoer urluf-eu mae. Ngamaf nuima khaqduq ni mirkhanqzaq-anr aernaeq-eu ma. Tsawrhaqzaq ghawqmyav ghaq ngamaf-euq sarkir pawnae janlar-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqyawf-anr aqjeq laer noeq-eu lawr khawf, khoer-aq aryaer huiq-eu jeq maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq aqyawf pyeuf-eu jeq-anr maqbi par ir nya-a. Aqyawf-aq aqdirmar Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-eu Miqyaer pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae aqyawf-euq yaerdawq-anr haw-awr nae, aqyawf-euq yaerdawq lafkhoer nae aqyawf-anr jan-awr nae, aqyawf naeq-aer yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.